Batería de hits de Listorti. Todos los hits que conociste, con los que te criaste, con los que te reíste históricamente, comenzando ya. ¡Oh! ¡Sopa! Calafa. ¡Dum, dum, dum, calafa! ¡Dum, dum! ¡Es mágica! Che, che, venite a Bariloche. Al, al, a hacer realidad. Che, ¿le gustó? ¿No le gustó? ¡Ay, qué dolor! ¡Ay, qué dolor! Ha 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 ha